Ehónottú lóti tuáñr Facebook account honíkka hack gorí rakí di nofaribóu. Zodi tuáñr Facebook accountor access zodi tuñí loss gorí felaiyó dé óileyo, ar tuáñr Facebook accountor mazé ze honó security issue zoriya zodi tuáñr Facebook account suspend gorí felaiyó dé óileyo, tuáñr Facebook account tuñí recover gorí aní faribá, beci easily recover gorí aré wafes tuáñr account tuáñr hañsé liyai faribá. Facebook accountor mazé uggúa de asé, beci cúndoijja uggúa de asé, update aiccé dé, e update híbar mazé zodi tuñí age bare zodi tuáñr selfie zodi tuñí tuáñr Facebook account loiyaré tuáñr selfie verify gorí rakó dé óile, fore zaiyaré zodi tuáñr Facebook accountor mazé zodi honó dóronor issue aiyé, yátoba honíkka hack gorí felaiyé, yátoba tuáñr Facebook account suspend gorí felaiyé dé óileyo, tuáñr Facebook account tuñí easily recover gorí aré loi ai faribá. Tóile Facebook accountor mazé selfie keéngorí verify goré añára step by step saiyúm. Assalamu alaikum, añí Muhammad Rajid. Acá gorír onorá bála asó. Tóile añára video deri nogorí cúru gorí. Tóile cúrur mazé añára Facebook accountor mazé góliyum, añára Facebookot góli baade yíattún or kunale aré three vertical line dekíba. Three vertical lineor mazé click gorí aré añárar Facebook accountor settings and privacy asé dé yíanor mazé góliyum. Baade settings asé, settingor mazé góliyum. Góli baade yíattú dekíba onorá account center. Dhoilla dhoilla mobailor mazé asé, dhoilla dhoilla Facebookor setting dehá za. Tuáñra ze honó torika loi aré odor zagar mazé aái zaiba goi. Delil óuk. Tóile yíattún your accountor nisottú ziyán ekkán account center asé, account centeror mazé click gorí góliba. Góli baade profileor nisottú dekíba password and security, password and security mazé click gorí góliyum. Góli baade yíattú hodún option dekíba, login and recoveryr nisottún change password, two factor authentication, yíar nisottú dekíba verification selfie. Tóile añára verification selfie option yíanor mazé góli aré añár selfie re añár Facebook account loi aré verify goríyum diya. Tóile verification selfie mazé añára click gorí góliyum. Góli baade yíar mazé Facebook profile zibá asé añár híba añí select gorí loiyum. Tóile yíattú select gorí loiyí, loi baade yíar mazé dekíba onorá, "Your video selfie will only be used to confirm your identity for any safety, security or authenticity purpose." Tóile honó safety, security, authenticity purpose zoriya de asé añár video selfie ba de asé use goríbo de añár identity confirm goríbolla. Tóile yíattún aró ottú dekíba, "If you ever lost access to your profile, we will ask you to provide a new selfie which will be matched with this securely stored verification selfie to confirm your identity." Tóile tuáñr Facebook accountor mazé zodi honó dóronor issue ó, yátoba tuáñr Facebook account zodi tuñí access loss gorí felo, yátoba tuáñttú zodi two factor authentication hári giyé goi, loss ói giyé goi, recover gorí nofaror, héndilla zodi de honó dóronor issue ó, tóile tuáñr Facebookor mazé tuáñttú selfie verify goijjá táke dé óile, tóile tuáñr héttunor mazé issue óile tuáñr Facebook account tuñí nize baze tuáñr selfie re abar verify gorá diyaré tuáñr Facebook account tuáñr átor mazé easily liyai faribá. Tóile añára yíar mazé next or mazé click goijjum, nisottú next dekíba, next or mazé click goijjum. Next click gorí aré yíattún confirm saibo, añárar confirmation saibo, añára continue mazé click goríyum, yíar mazé continue mazé click goijjí. Baade yíattún otóba Facebookor password saibo, otóba passkey zodi tuáñttú verify goijjá táke dé óile tuáñr fingerprint dile ói zaiboi. Tóile yíattún añáttu verify sádde añár mobailor screen pin zibá asé íba dile añár Facebook account verify ói zaiboi. Añár screen password dir. Tó onorattún zodi endilla passkey diya no táke dé óile Facebook accountor password magibo, Facebook accountor password tó dile ói zaiboi. Yíattú asé abar añáttun finger verify sar, añí finger verify diyum, añár finger di. Tó zendilla verification sa, onora héndilla verification yíar mazé diba, di take a video selfie. Tóile video selfie loibolla buli yíattú interface ekká aigí giyói, yíattú nisottú dekíba start selfie, start selfie mazé click goríba. Baade yíattú añár selfie sar, añár selfie re añí dir, yíar mazé zendilla instruction dibo, héndilla instruction motabek onora di diba. Tóile ikká fitto hór. Baade dindí ikká fitto hór. Tóile perfect. Ar selfie video de asé ehón upload ór. Tóile verification selfie save ói giyé goi. Añár selfie video save ói giyé goi. Tóile añár selfie video íba de asé verify goríbo Facebook algorithm e. Zodi añár Facebook accountor mazé ziín video adde photo tuillí, híin loiyaré añár face loiyaré zodi mil há dé óile, match goré dé óile, tóile Facebook algorithm e añár Facebook account añár selfie loiyaré de asé verify gorí dibo. Toi verify gorí baade future or mazé zodi añár Facebook account or mazé zodi honó dóronor issue aiyé, yátoba suspend gorí féle, yátoba honikka hack gorí rakí de, yátoba honó security issue zoriya zodi añár Facebook account or access loss ói zagói, yátoba Facebook or mazé uggwá two factor authentication de, two factor authentication method íba loss ói giyé goi, tóile añár Facebook account ar access gorí no fare dé óile, hé tukkúnor mazé, hé time or mazé tuáñr Facebook account tuñí nize baze beci easily de asé tuáñr face ore abar verify gorí aré tuáñr Facebook account wafes tuáñr hañsé recover gorí loi ai fariba. Acá gorí de onoráttu video bála lage, video bála lagile uggwá like diba, onora like dile video mazé Facebook, YouTube algorithm e buzé de video ibá maincólla buli aré helpful en hoi aré beci beci maincór hañsé de asé beca beci foóñsaibálla buli aré video uwá modot goré. That's all for in this video. Thank you for watching. See you in the next video.